Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ҳдиаспора иналукааша аусзуҩцәа, аполитикцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа уҳәа аҭоурых аҿы зышьҭа аанзыжьыз маҷҩым. Убарҭ дыруаӡәкуп уахатәи ҳдырраҭара азаҳкуа Али Беи. Уи иҭоурых алацәажәаразы уаха астудиахь даҳаԥхьеит аҭоурыхҭҵааҩ, апоет Денис Чачхалиа. Денис Кьыршьал-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара шәымаз. Зегь раԥхьа иргыланы ҳалагарц сҭахын Али Беи ихәыҷрала. Иара ишаҳдыруа еиԥш, даныхәыҷыз Аԥсны дыҩуан, Есыф ихьӡын, анаҩс, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, тәымџьара дагеит. Убри шыҟалаз ала ҳалагарц сҭахын. Аиеи, иара убас шәоуп иҭоурых шыҟоу, иара ахәыҷы аҷкәын Есыф ихьӡын ҳәоуп ишырҳәо, иаб Дауҭ ихьӡын, Пицунда ауахәамаҿы, нас, уаҩы дахәаԥшуазар, аус иуазшәа убыс иҭоурых убыс шәоуп ишааԥшуа иара. Дахьыргазгьы, дахьырӷьычызгьы иара уброуп, аӷба дақәыртәаны, жәакала, дыргеит Стампыл, нас усынтәи уа аџьармыкьа дуӡӡа ари атәцәа ахьырҭиуаз, убасынтәила, нас усҟан ар рзыҳәан ргон ауаа, тәымџьарантә иааргон. Избан акәзар, тәымџьарантә ауаҩы дшыхәыҷу дануӷьычлак, данугалак, иара аҩны иашҭа игәарагьы хәыҷы-хәыҷла агәхьаа имкуа, ихашҭуа далагоит. Убри аҟнытә ус еиԥш иҟаз аибашьцәа ран ирызхәыцуамызт, рашьа ирызхәыцуамызт, егьимызт, убри аҟнытә еиҳа, шԥашәасҳәари, рылҵшәақәа аибашьраҿы еиҳа рхы аадырԥшуан егьырҭ раасҭа. Убыс еиԥшоуп ишыҟалазгьы, иаргьы дхәыҷны абрахь мшыннырцә дагеит, еиҳараӡак усҟан зҽырӷәӷәаны иҟаз атәылақәа, Египет, аха Египет ахаҭагьы ҽакала уҳәозар Мысыр, Мысра, уигьы арахь иалаланы иҟан, Османтәыла иаҵанакуан иара усҟан. Иара аҩыратә хыҵхырҭақәа изларҳәо ала, Есыф даныхәыҷыз инаркны агәырҵҟәыл ҷыда иман. Убригьы иара анаҩс иҭоурых ҭызҵаауаз иазгәарҭоит, 15 шықәса анихыҵуаз инаркны аҳҭны днанагеит ҳәа агәаанагара ыҟоуп, 22 шықәса анихыҵуаз уажәшьҭа аҳҭнараҿы, нас ихьӡ-иԥша еицырдыруа иҟалахьан. Убригьы маҷк ҳазааҭгыларц сҭахын. Аиеи, уи усоуп, усгьы изҳәо ахыҵхырҭақәа шыҟоугьы, еиҳараӡак убри Аль-Џьабарти ҳәа дыҟоуп, арабтәи аҭоурых анызҵоз, урыс бызшәала уҳәозар, летописец, убысҟан иара дызхааныз даараӡа ирацәаны ианиҵон. Ажәакала, ари Али Беи, еиҳарак Али Беи иаамҭагьы хәыҷык џьара-џьара атәы иҳәозаргьы, еиҳарак Али Беи иаамышьҭахь. Аха ухы иаурхәар ҟалоит уигьы, избан акәзар, Али Беи данҭадырха ашьҭахьгьы ахҭыс дуқәа ыҟан, Али Беи икәша-мыкәша иҟаз иара иааӡамҭақәагьы злахәыз. Аха Али Беигьы убрахь дцаанӡа иара знапаҿы дыҟаз, дара-дара еибааӡон, абас, шԥасҳәари, ари амамлиукцәа убыс иҟан, дара иахьынтәаанагаз атәылақәа уиаҟара ашоура рыздырамызт уа. Ари Египет, еиҳараӡак аԥслымӡ роуп иҟоу, насгьы ашоура, аԥхын асакьаҳәымҭазы ачҳара даара ицәгьоуп. Уи иахҟьоу, даҽакы иахҟьоу, аха ахшара роуӡомызт уатәи ахацәа. Аха дара-дара еибааӡон, қырҭуак иҿы уигьы дмамлиукын, аха амамлиукцәа зегьы, нас Алибеи дшыҟалаз еиԥш, амамлиукцәа зегьы дреиҳабны дыҟан қырҭуак. Убри инапаҵаҟа акәын дахьыҟаз Алибеи, нас иара деизҳауа, деизҳауа даналага, уи усҟантәи иҟаз амчра аахирыбгалан, иара итәы ҟаиҵеит. Убри анышәҳәа, иаҳдыруеит иара аҭоурых аҿы еиҳараӡак ихьӡ зынхаз акы, Сергеи Плещеев игәалашәарақәа еиқәхеит, уи анаҩс ҳазыхынҳәуеит, убраҟа иара иҭеиҭыԥш далацәажәоит. Дауцәамкәа, аха иааиланы уаҩ нырҳак ихцәқәа, иԥаҵа ааԥшьны иагьины, дгәымбылџьбаран, дыџьбаран иҳәоит, аха убри аҟынгьы дҟәымшәышәын, иҟәымшәышәра, иуаҩра далацәажәоит. Убри зегь зхысҳәаауа, ҳара иаҳдыруеит, иара Османтәыла иахьыԥшын Мысрагьы, Шьамтәылагьы. Иара илшеит, усҟантәи аамҭа азыҳәан асулҭан аҳаза изишәоз аанкыланы, ихьыԥшым Мысыртәылагьы, Шьамтәылагьы еидҵаны, Палестинагьы убрахь иналаҵаны, ихьыԥшым аҳәынҭқарра аиҿкаара. Убригьы шыҟалаз маҷк ҳалацәажәарц сҭахын. Аиеи, Алибеи иҟәымшәышәра атәы, ус аматериалқәа рацәак ыҟаӡам. Ани иџьбаратәы иахьырҳәо даара ирацәоуп, уимоу, иара уа амчраҿы, аиҳабыраҿы даннеиуаз аламҭалагьы даараӡа иара иаԥхьа иҿагылаша ауаагьы аӡәгьы даанимыжьит. Аха уи ари аҳәынҭқарра амчра ус иадыруеит, уи уа унхықәгыло, аахықәгыло егьи ус анеира, уи Имариам. Уи, еи, уи ус акәӡам ишнеиуа, уи иаҳа мчыла, ҳәаҭыхла, шьакаҭәарыла егьила усоуп аусқәа шцоз, уи аҟны иара даара даара дыџьбаран иара Алибеи. Илеишәа ааирԥшыр акәхеит. Илеишәа ааирԥшыр акәхеит, иагьыҟаиҵеит, иагьынаигӡеит, насгьы уи аҿы даанымгылакәа, ишуҳәаз, уаргьы ишуҳәаз еиԥш, убыс адәны Османаа наҟ дрыгәҭасыртә еиԥш аҟынӡа дрыгәҭасны, ихатәы ԥара ичаԥо далагеит. Ари ухатәы ԥара аҭыжьра, ари ахьыԥшымроуп, аекономикатә хьыԥшымра. Ари даара акраҵанакуеит. Иаразнак асулҭан ус еиԥш иҟоу адҵа риҭеит зегьы, иара имаҵуарқәа иахьынӡаҟаз, иахьынӡанаӡааӡоз, абри ихыхцәаны абрахь исзаажәга ҳәа, нас избан акәзар, ари Османаа уи еиԥш ахҭыс ианармыжьит. Иеи, ианарыжьуамызт, хымԥада. Иара Сергеи Плещеев иӡбахә сҳәон уажәраанӡа, иаҳдыруеит, 1768 шықәса анҵәамҭа инаркны Османтәылагьы Урыстәылагьы аибашьра рыбжьалеит. Иара Алибеи убасҟантәи аамҭа азыҳәан иҵакыз иуааԥсыра ааизиган иреиҳәеит: ари аҩыза алшара ҳауӡом даҽазны. Иахьа абри аҩыза алшара анҳау, Османтәыла ҳаҿагыланы ихьыԥшым аҳәынҭқарра еиҿаҳкаароуп ҳәа. Ҳара иахьынӡаҳдыруа, иара Екатерина Аҩбатәигьы, Урыстәыла аимператрица, даараӡа дизҿлымҳан ихы шымҩаԥиго егьи, анаҩсгьы еиқәхеит, аграф Орлов иҩымҭақәа рҟынгьы убри иҳәоит. Убырҭ ахыҵхырҭақәагьы маҷк ҳарзааҭгыларц сҭахын. Ахыҵхырҭақәа ртәы уҳәозар, хәыҷык ара азҵаарақәа рацәоуп. Уара узҵаарак аҿы автоном ҳасабла иалақәоуп егьырҭ азҵаарақәагьы, насгьы ихадақәоу рҟынтәи. Акы иааркьаҿны акәзаргьы исҳәароуп, раԥхьаӡа сара убри сзырҩыз, абри сзашьҭалаз егьи. Сара Гейне ишәҟәаҿы саԥхьеит Алибеи изкны Гейне ииҩыз ажәеинраала. Убри аурысшәахь иахьеиҭаго, убыс ианын Алибеи Аԥсны дшатәу. Убриоуп сара еиҳарак изысҭахыз, Аԥсны датәны, ари ас еиԥш иҟоу атәыла дуӡӡа иахагылаз, насгьы абри аҩыза аиҭакрақәа ҟазҵаз ауаҩы даԥсуазар, даара сгәы рдуеит, даԥсуамзар, уиаҟара хьаас иҟасҵаӡом, аха убри ианызҵаз, иабантәааигеи абри Алибеи дшаԥсуаз, аиеи, Аԥснытәын, аха иаанагаӡом ари даԥсуан ҳәа. Сара исҭахуп исырҵабыргыр убри хымԥада дшаԥсуаз иаазырԥшуа. Салаган сҿынасхан, зынӡак ауаҩы уаҳа дымцартә аматериалқәа сыԥшааит. Алибеи дшақырҭуа, џьара, ҩыџьара, хыџьара, ақырҭуа енциклопедиагьы данын, убыс егьырҭ адна аҭҵаамҭақәа рацәаны егьины, зехьынџьара убри рҳәоит, аха абри ихылҵышьҭраҟны ианнеилак, убра хәыҷык иаабыруеит. Убри нас искит, гәҩарас искит. Уара абра џьара акы ҵәахуп. Абас хырҩазыруеит, егьиуеит ҳәа, убри сашьҭалан интересс иҟаҵаны. Аԥхьа сеибызҭаз сара материалла. Снеит Руслан Гәажәба иҿы, Руслан ҳа ҳаиҩызцәоуп, аҵара еицаҳҵон, сиазҵааит: Руслан, абас еиԥш иҟоу егьи аус сашьҭалеит, егьи, исуҭои хықәкыс, егьи, сымҩақәызҵа. Амҩа сықәуҵарауа, егьи ҳәа. Иаразнак абӷьыц аҿы ирласны исзаниҵеит, абарҭ, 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 абарҭ урыԥхьа, абри, абри атәы ҳәоит, ани атәы ҳәоит ҳәа исиркит, иашаҵәҟьаны убри қәырԥшыс даараӡа исыхәеит. Убри алоуп сара сызлагаз. Аха нас исымҳәахьеи, ари дшақырҭуа егьиу рҳәахьеит ҳәа, нас сашьҭалеит, абни иҟазҵада? Иара атом убри Геине итәы зҩыз, еиқәзыршәаз, еиҭазгазгьы еиҳараӡак Деич ҳәа дыҟан, Александр, уи еицырдыруаз аҭҵаарауаҩ дуӡӡа, еиҳарак абри мрагыларатәи акультурақәа рызкны, Средняя Азиа уҳәома, репосқәа еиҭазгоз, акомментариақәа рзызуаз ауаҩ дыр иакәын, уи ус баша машәыршақә ианиҵаӡомызт. Нас иԥшәма ԥҳәыси уи хазы Евгени Кузьминич Надеич, уи аԥсуаа ҳкультураҿы иҟалҵаз даара ирацәан, уажәыҵәҟьа уи зегьы ҳазҳәаӡом, аха ажәакала, абарҭ зегьы срышьҭаҵаауа саналага, џьаргьы исзымԥшааит абри иашаҵәҟьаны, абри ихылҵышьҭра ԥсуан, иаб даԥсуан, иара ихаҭа даԥсуан ҳәа атәы зҳәо. Убысҟан убысшәа сгәгьы каҳаит. Анаџьалбеит, ари ԥшаашьа змам акы акәзаап, егьи ҳәа, уажәы сгылоуп, Аԥсныҟа сгьежьуеит, нас уаҩы дзышьҭоу иԥшаар ҟалоит, имԥшааргьы ҟалоит ҳәа, убыс схы жьжьо. Нас убыс саазхәыцит, уара, абри аурысцәеи иареи еимадан. Аурыс афицар усҟантәи аамҭа азыҳәан урҭ даара акрыздыруаз уаан, алитература бзианы, аурыс литература акәымкәаны еиҳарак антикатә литература, Римтәи алитература здыруаз ауаагьы ҟаларым абарҭ мшынҵак рымҩуазар ҳәа. Сахәаԥшызар, музей редкой книги ҳәа ануп. Уара, анаџьалбеит, абри са сзышьҭоу аурыс фицарцәа, џьара аӡәы амшынҵа иҩуазҭгьы, иудыруеи, хаз шәҟәны аӡәы дахьӡазар, аҩра убрахь снеины сҭаԥшыпи ҳәа сахьыҩхалаз, иаразнак абри аӡәы, ишԥасҳәари, абри снапы ала, снапы кны абас исирбозшәа, иаразнак акаталог, иашьик. Иара абри са сзышьҭаз иаҳарак Плещеев иакәын са сзықәгәыӷуаз. Убриоуп ахыҵхырҭаҵәҟьа. Иаразнак снеин, ахьышәҭҳәа абри иахьаасыртыз икарточка сақәшәеит. Плещеев Сергеи ҳәа ануп, нас иззаӡа абранӡа иааиуа, усҟан абри ашәҟәқәа рыхьӡ, романқәоума, егьиума рыхьӡқәа убыс дуны ианырҵон, абни убра иҟаз аидеиа зегьы, аҳәартә еиԥш, уара иаасҭахыз зегьы убра иануп. Алибеи дызусҭадаз, дызхылҵыз, адынақәа, аусқәа иҟаиҵаз, егьыз ҳәа, абри зегьы-зегьы ишаныз анызба, нас иара ихаҿсахьагьы егьигьы, аҳ, сыҳәҳәар сҭахын, убриаҟара сгәырӷьеит. Абыржәы сгәы каҳан сшыҟаз, иаразнак абас сышьҭнаԥааны саман, ари изасҳәарыз сыздырӡомызт. Избан акәзар, сара убри ашәҟәы санаԥхьоз, Плещеев, нас иара ашәҟәы ахаҭалагьы убон, ари ашәҟәы рацәак аӡәгьы дшамыԥхьац. Убыс сгәы ҭганы сҭыҵит, аха изууазеи? Рацәак мҵыцкәа сара акьыԥхьра сахьӡаанӡа, ароман абыржәы искуп. Абри џьара ма хәҭа хәыҷык, егьик акьыԥхьра сахьӡаанӡа, уажә исгәалашәаӡом иарбану, журналк ианылеит абри Плещеев дына, идневник, дына, имшынҵа, имшынҵа, аӡәы саԥхьа икьыԥхьит. Аха ахаҭа иҟаларын сара аԥхьа исыԥшаазар, аха уи заҳҭахузеи, ахаҭа ажәакала убригьы дахцәажәахьан Плещеев. Ажәакала, уи уаанӡа Алибеи изкны ак зыҩуаз аӡәымзар аӡәгьы Плещеев иахь, Плещеев иӡбахәгьы имҳәацызт. Убри Плещеев иӡбахә умҳәозар, излаудыруеи Алибеи ихылҵышьҭра, аиеи. Убра иҩуеит иара абри аҽны Алибеи иҿы сышнеиз, сышидикылаз, иара абас, абас дыҟан, рацәак думкәан, аха ари абас хаҵа баӷьак, илақәа ҭиҵәааны, арахь иаҳа, шԥасҳәари, Дааԥшьума уҳәо? Дааиеи, ишуҳәаз еиԥш, дааԥшьума уҳәо, егьиуа убыс дыҟан, аха даара ӷәӷәакы, убыс ауп ишаниҵо. Нас уи дшырҩызоу, дара-дара абџьар, аурысцәа абџьар, ацхыраара ирҭон, абџьар ирҭон, егьиуан, иара атәылақәа инапаҵаҟа иааимгоз атәылақәа, убырҭ атәылаҿы имшәакәа, ргәы ҭынчны, ргәы ҭынчны аӷбақәа дыргылартә еиԥш аҭагылазаашьа риҭон. Ихылҵшьҭратәы шәалацәажәеит, уаҟа иҟоуп даҽакгьы, иара арҭ аҩ-ҳәынҭқаррак, ах-ҳәынҭқаррак еидҵаны данахагыла, идикылеит атитул Булаҭ-Ҟапан ҳәа, нас аԥҭақәа рымҵарсҩы ҳәа абри имчхара ду аазырԥшуаз, убысҟаны, ахыҵхырҭақәа изларҳәо ала, иаб Дауҭ иара иуаа адҵа риҭеит, шәцаны, иԥсы ҭоума саб, егьи ҳәа дшәыԥшаа ҳәа изҳәо убри Руслан Гәажәба ҳҭоурыхҭҵааҩ иҿы саԥхьон, анаҩс идҵа нарыгӡеит, иабгьы, анаҩс иара ҩыџьа аиҳәшьцәа иман ҳәа ануп ишәҟәаҿы, убри иаб имаҭагьы иаҳәшьагьы Мысра инеит, бжьымзы убра дыҟан ҳәа, иаб иҿы даангыларц диҳәон, аха зегь акоуп, анаҩс Аԥсныҟа дхынҳәит ҳәа убраҟа иаҳәоит. Иара ҳахәаԥшуазар, иара иҭоурых игәымшәара аҵыхәтәаны ииааӡаз иԥаԥса диԥсахит. Диԥсахит, убригьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, анаҩс иара иҵыхәтәахаз. Иашоуп, уи ус еиԥш иҟоу хыҵхырҭа ыҟоуп, уи ҩба-хԥа рҿы иҟоуп ҳәа сызҳәаӡом, аха, сыԥсымзар, Лузиньиан ҳәа дыҟан, уи иара даныԥсы ашьҭахьгьы, иԥсы шҭазгьы, иара изкны изыҩуаз даара ирацәаҩын. Убырҭ, иашаҵәҟьоуп, абас абри аҩыза зну ахыҵхырҭагьы ыҟоуп, иаб ари ахәаахәҭцәа, абжьахәаахәҭцәа, аҭуџьарцәа иҟақәаз, егьиуаз, анапынҵа риҭон, абри дышәзыԥшаауазар, егьиуазар ҳәа, иашоуп, ишьҭра иԥшааит, егьит, нас уи ашәҟәы аниоу иаб иҟынтәи, нас иаргьы ауаа ишьҭит, аӷбақәагьы риҭеит, шәца, саб дысзаажәга ҳәа иарҳәан, егьин, нас иԥылеит, егьит, нас уи хәыҷык сара уажәшьҭа исцәеилаго салагеит ани ахыҭҳәаа ахьыҟоу, аҵабырг ахьыҟоу. Аҵабырг ахьыҟоу, избан акәзар, сара ари ароман анызыҩуаз уа, ари нас асахьаркыратә ҩымҭоуп, уи уа ихыҭҳәаау рацәоуп. Избан акәзар, ари ажанр апринципқәа алшара злаҟоу ала, унаҭоит. Аиеи. Убри аҟнытә шьҭа исцәеилаго салагеит. Иашоуп, убас иҟалеит, еибабеит дара. Нас иаҳәшьеи Алибеи, иаҳәшьеи иашьеиҵби, мамоу? Иаҳәшьаԥа. Иаҳәшьаԥеи иааникылеит иара, иаб, нас, имуит, уахь аҩныҟа дишьҭит. Абри иԥсахра шыҟалазгьы маҷк ҳалацәажәарц сҭахын, зегь акоуп дшырыԥсахызгьы, аҵыхәтәанынӡа абри ҳаԥсуа иҟазшьа деибашьуан. Аиеи, аибашьра даҿу, аиеи, убригьы маҷк. Иашаҵәҟьоуп, иара, ишԥауасҳәари, абри шьаҭанкыла дықәызхыша аҭагылазаашьа дҭаиргылеит Мураҭ захьӡыз иара иааӡамҭа. Аха гәыбӷангьы даҽакала узиҭом, избан акәзар, ари ар зегьы инапаҵаҟа иҟаз зны 120 000 рҟынӡа инаӡон ир. Иааидкыланы егьырҭ атәылақәагьы иара иҵеикыз, усҟан арабтәылагьы Аравиа ҳәа зышьҭоу, Саудовская Аравиа иахьатәи, арабцәа рҿы ус иаҵаку адгьыл ала зегьы иреиҳамзар иреиҵам, идууп адгьыл. Ажәакала, убригьы инапаҿы иҟалеит, аха Дамаск, ари иԥаԥса, Дамаск иагьыргеит, иара далахәымкәан, Алибеи далахәӡамызт уа. Аха ари урыс бызшәала уҳәозар, главнокомандующий иакәын Мураҭ Беи. Убри иларышьҭит, иаб диԥсахит убраҵәҟьа. Ир зегьы арахь иахьцоз акәымкәаны, абрахь Каирҟа рхы рханы идәықәлеит, дықәырцарц Алибеи. Хымԥада, уи уа аҩныҵҟа хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла ишәуаз аҿагылара, убра, ишԥасҳәари, ари ашәыр еиԥш убра иԥжәеит, идәықәлеит убра. Нас, ижәдыруа ауп, уи ашьҭахь ажурналистцәагьы рацәаны ирыҩхьеит ари ахҭыс азыҳәан. Дшеибашьуаз аҳәа шикыз, убыс ала дҭахеит. Аха даҽакгьы, ари шаҳҳәо, даҽа ганкгьы ыҟоуп уа, иссиру, насгьы асахьаҭыхратә фильмоума, романума, даҽак повестума, ауаҩы иҩуазар, хымԥада дхызхуа ҭагылазаашьак ыҟан. Алибеи иԥшәма ԥҳәыс доурысын уҳәар ҟалоит, украинкан. Ари Чёрная Россия, Русь ҳәа иашьҭан, абри иахьа западенцы ҳәа ззаҳҳәо, ари мраҭашәарахьтәи Украина, убра датәын. Уамашәа дыԥшӡан, нас, уатәи аҳәса иҟалоит даараӡа аԥшӡақәа. Убыс дыҟан, насгьы убысшәагьы ыҟоуп, саргьы сҩымҭаҿы усоуп ишызыҩуа, лара азин лыман ҳәа, лара лдин ныҟәылгон. Арахь лхаҵа дызмаз аԥсылманцәа иреиҳау аҳәынҭқарра дахгылан. Убригьы ари арадикалцәа ҳҳәап ус, ари аԥсылманра иашьҭацәаз ауаа, иаргьы Алибеи дызҭахымызгьы, уи ус рҳәон, абри дгьауруп, иҳәеит иԥҳәысгьы, дгьауруп, нас закәызеи ҳаззыԥшу, иара иҟынтә бзиара ишԥаҳбо, уи, ажәакала, гәрамгас дҟарҵеит уи аганахьала. Ажәакала, иҟалап иара, уажә аамҭа цеит, ус ааигәа аҿыц акгьы узыԥшааӡом, шамахамзар, аха иҟалап уи хәҭа хәыҷык акәымкәаны, хәҭа дуны, абри иара дыҵазырбгазгьы иҟалап, иара убри, иара иҟаиҵаз адемократиатә ԥсахрақәагьы анахь илырӷәӷәаны иахьыҟаз, анахь ирԥсышеит, анахь азин риҭеит, егьит, акыс ари иара иԥшәма ԥҳәыс лхылҵышьҭрагьы дахьгьаур-ҭыԥҳаз, убригьы иаԥырхагахазар ҟалап. Иара иаҳдыруеит, иԥсҭазаара даналҵуаз 55 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха зегь акоуп аҭоурых аҿы ишьҭыӷәӷәа нижьит. Иара изкны анаҩс иакымкәа-ҩбамкәа ажәеинраалақәа рыҩхьеит, еиуеиԥшым астатиақәа ҭрыжьхьеит. Сара издыруеит, иара изкны апиеса шәыҩхьеит, Аԥсуа драматә театр аҟынгьы иқәдыргылахьеит. Убри аҩра маҷк шәалацәажәеит, шәалагеит, ишԥаҟало убри агәыбылра шәзырки, насгьы уадаҩра ҳәа акыр шәаниама, иҿыцыз, шәхазыҳәан акы аашәыртыма, убри ҳалацәажәарц сҭахын. Сара иара усҟангьы ирласны аԥхьаҩ иҟны снеир сҭахын, убри аҟнытә ароман зҩаанӡа зны ари Алибеи дызусҭа аашәыртырц шәҭахын. Ишԥасҳәари, анахь аԥха ҟарҵаанӡа, абысҭа руаанӡа, егьи хыржәлак аҵан егьин, ари аџьынџьыхәақәа рыла егьин, макьана иаазгап ҳәа, аԥхьа апиеса зҩит, ирласны ауаа ирдырырц исҭахын. Сара усҟан аамҭа, есымшагьы аамҭа цәгьақәа ҳарҭагылоуп, аха усҟан излаҟаз ала абри ажәлар, аԥсуа жәлар ргәы ҭызгаша, егьиша џьара акраҳандаз, акрырдырындаз, уара, ианаџьалбеит, уара, ҳаргьы иаҳхылҵуагьы абас ари Алибеи ас дҟалазар, егьырҭгьы ҳҿар иудыруазеи, абас акрылҵуазар, ҿырԥшыга, акы, нас ани ароман анызҩуаз, усҟан даҽа ҵаҵӷәыкгьы аман уи, избан акәзар, аперсонаж ҳҳәозар, аперсонаж аиҳаб, в смысле, аперсонаж актәи аперсонаж зегьы иреиҳау даԥсуоуп. Аԥсуаа ҳара Алибеи ибиографиаҿы даара иҳахәо рацәоуп, ари ҳара ҳкультура иаахәаша, егьиша ҳара, ишԥасҳәари, ҳахьӡ-ҳаԥша адунеи аҿы иҭызгаша, убри аҩбатәи аурысцәагьы даара интерес ироуеит, избан акәзар ари Екатерина, нас ари аурыс ҳәынҭқарроуп, арахь аԥсуаа, арахь Арабтәыла, Египет, арахь Ҭырқәтәыла, егьи, избан акәзар ари Османтәи империа аҩныҵҟа иҟалаз хҭысуп, арахь Екатеринеи Европааи даара ирҭахын Алибеи даиааирц. Избан акәзар, Европаа, урҭ злақьырсианцәаз, ари Алибеи мсылмантәыла, уигьы абри аҭырқәа дыӷәӷәамыз, егьимыз, арҭ еиҿадыргылар, аригьы имч кәадахоит, егьигьы имч кәадахоит, абри Урыстәыла изеиӷьын. Убри аҟнытә абри Алибеи иаҳа дырбжкәын. Екатеринеи Вольтери, еицырдыруа адунеи аҿы афилософ дуӡӡа, афранцыз, ирыбжьаз ашәҟәқәа рҿы убри аамҭа азыҳәан шамахамзар Алибеи итәы зымҳәоз ашәҟәы рыбжьаӡамызт. Зегьы, ари ҳара ҳаҷкәын иҟаиҵаз ҳәа акәын ишырҳәоз, ихьӡ мҳәаӡакәагьы. Ааи, убома, ари ҳара ҳтәы иҟаиҵаз анахь арахь егьи ҳәа, ажәакала, иеигәырӷьон абри иеихьӡарақәа Алибеи иҟаиҵоз, еиҳарак ари араб тәылақәа иҵеикуа, иҵеикуа, егьиу абас дшыҭбаахаз, убри аҟнытә дара маӡала изнаргон абзарбзанқәа, ахәшә, седро, ани ахқәа изнаргон, еибыҳәаны, зны ана, зны ана, зны ана, изуҭахузеи, абас, ажәакала, ари убыс дҟалеит Али Беи, абри адунеи жәларбжьаратәи абаланс иҟаз иаарҳәны, даҽа мҩала идәықәиҵартә еиԥш убыс аҭагылазаашьа иман. Убри егьырҭахын, даара изҿлымҳан. Ари «Санкт-Петербургские ведомости» ҳәа агазеҭ иҭыҵуаз убысҟан. Аума ыҟоуп абра ари иску абыржәы. Ҳаԥхьап ианырҵоз зегьы. Ианысҵоз. Уара, уи аԥхьаӡа, абыржәы Украина азыҳәан зегьы, иарбан каналзаалакгьы иахьыркуа Украинатәи акризис егьи ишахцәажәоз еиԥш, убыс акәын ари Али Беи итәы зымҳәо, ус аномер шамахамзар иуԥылаӡом. Абыржәы акы ҳахәаԥшып. Абар, «Санкт-Петербургские ведомости», аномер 78. Германия. С нижней реки Эльбы от 15 сентября 1771 года. Из находящегося в Сирии города Сен-Жан-д'Акр пишут, что Иерусалим и Триполи покорились победоносному Алибея оружию, и Оман-ага, уи сгәалашәаӡом зусҭа, и Оман-ага сделан интендантом в последний город. Сирия, слыша имя Алибея, трепещет. Большая его армия состоит из 80 тысяч человек, с которою генерал его Мегмед Абу-Дагаб идёт к городу Алеппо. Ну и так далее. Абас еиԥш иҟоу. Ана-ара есымша, шамахамзар, абас иркьыԥхьуан. Ас еиԥш иҟаз адырраҭарақәа аԥхьа иахьа ателевидениаҿгьы ирҳәо, абас ируакны акәын ишыҟаз. Издыруеит, иара апиесагьы алҵшәа бзиа иуеит. Уи инаҷыданы аромангьы шәҩит, актәи ахәҭа. Убригьы шыҟалаз маҷк издыруеит, ҳаицәажәараангьы иазгәашәҭахьан, ари аҩра ус имариаӡам. Избанзар, аҵас удыруазароуп усҟантәи аамҭазы амамлиукцәа иныҟәыргоз амаҭәа удыруазароуп, ртәашьа, ргылашьагьы, убригьы хаҭала ишҭышәҵаауаз ҳалацәажәарц сҭахын. Уи сшашьҭаз усҟантәи, избан акәзар, ари апиеса ургылозаргьы, ауаҩы ахаан уи зхаҿы имааицыз ауаҩы, уи аҭҵаара ду ҟаиҵароуп, ус иҟарҵон, аха сара убри ирзымариахарц азыҳәан саргьы сашьҭалеит, рышәҵатәы, рыхныҟәгашьатәы, ахаҵеи аԥҳәыси, ани, иҟалоит убыс еиԥш иануҵар, ари дхагоуп, ари арабцәа рҟны ас ахаан иҟарҵаӡом, егьи арабцәа акәӡам, иҵегь инарҭбааны угозар, аԥсылманра адунеи аҿы ари аҩыза ҟалаӡом, егьиӡом ҳәа иузырымҳәо, убри аҟнытә ари даара уҽазыҟаҵаны иҟауҵароуп, нас саԥхьаҟа ари ароман аҩрагьы шышьҭаз сымдыруаз. Ажәакала, усгьы ԥыҭ-чыҭқәак шеизызгахьаз еиԥш, агәырӷьара дуӡӡа сақәшәеит, ашәҟәы ҭыҵит. Уажәы сгәалашәом автор ихьӡ, аха ашәҟәы жыцәны абас арабцәа, иара Египетаа, Мысраа ирызкны абри ргылашьа, ртәашьа, рқьабз, егьи атәы зҳәо, аҳәса ари рнацәхыԥқәа шыршәуаз, убра дыргақәас иҟарҵоз, ианырҵоз, иаанагоз, егьиуаз, ари ршьапқәа ишырхылаԥшуаз, иуҭаху ани аҳамам аҩныҵҟа уахь иҟарҵоз, шыҟарҵоз, уа ирышьарҵоз, ани аҟаԥ-ҟаԥқәа уантә иаауазаап, ахьӡгьы убысоуп ишыҟоу. Изуҭахузеи, абри зегьы ауаҩы ииҭаххаша, егьи зныз ашәҟәы соуит. Уи сара сыхгьы иасырхәеит, ара апиеса анықәдыргылоз аԥсуа театр аҿы, уагьы рнапаҿы, рнапы иасыркит, убри рхы иадырхәарц азыҳәан. Хымԥада, ари даараӡа схы агәра зго сҟанаҵеит абас еиԥш иҟаз ашәҟәқәа санрыԥхьа. Нас Нели Шԥҳа ишсгәалашәаӡом, сара сакәу изхароу, лара џьара илаҳау сыздырам, сара исамхаҳәо, ажәакала, дазҵааит: уара, Денис, апиеса егьи ҳәа акыр умазар, егьизар ҳәа. Аиеи, сымоуп, егьиуп, данасырԥхьа, убри ԥскы лкит иаразнак. Ари иқәсыргылароуп. Нели Ражденовна, сҳәеит, иҟоу жәдыруама? Сара сызлашәыхәо ҳәа акгьы ҟалаӡом ара. Избан акәзар, усҟан сацәыхьшәашәахьан ари маҷк. Ари рацәак 10 шықәсагьы ҵӡом. Абри агәыцә аншәыцралаз 80-тәи ашықәсқәа рыла. 80-тәи, аиеи, убысҟан сара егьысҭахын абри иҩны, абри ароман исымоу акино, абри ала акино ҭыхзар сҭахын, избан акәзар, ари афранцыз игәы иахәоит, иҽалаирхәыр ҟалоит, сгәы заанаго, спонсорра аганахьала. Аурыс игәаԥхоит, аукраингьы игәаԥхоит, Мариа уа далахәуп, егьиуп. Ажәакала, абас аԥсуаагьы ҳаргьы ҳҭаххоит, егьиуеит, ари зегьы абас еиԥш, абри еиԥш жәлар рыбжьаратәи аҩаӡара аҟны ишьҭыхны, егьины абас еиԥш иҟоу афильм «Шьыри иаҳауеи» ҳәа, ус акәын сара сгәы ҭганы шыҟаз, иудыруазеи абри аӡәы иԥыхьашәар, игәаԥхар, усҟан Украинеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа бзиан, уа ҳаиҿцаауан, уа акы зылшақәоу аҷкәынцәагьы ҳдыруан, егьиуан, аха нас зегьы ааилабган, егьин, ажәакала, ус ласҳәеит: Нели Ражденовна, сара хымԥада абри исылшоит ҳәа ак шәасҳәоит, исылшо. Лҳәан. Абри иахьынӡақәшәыргыло сара ажәак сҳәаӡом, ишәҭаху ҟашәҵа, џьаргьы сышәԥырхагаӡам. Ари маҷума ҳәа слазҵааит, исызхоит, лҳәеит. Ажәакала, убыс ауп. Авторизациа рышәҭеит, ажәакала. Аиеи, аиеи, ишышәҭаху убыс шәаланыҟәа, ларгьы нас гәацԥыҳәарала далагеит, даараӡа илҭахны, лгәы зҭаны, лымчқәа рҿыцит, лымчқәа ааит, егьит, лчымазарақәа иаразнак икалыԥсеит, ари са исгәалашәоит, дына, даара дацгылеит усҟан, дыгәцаракны диман дыԥсаанӡагьы Нодар Ҷанба. Нодар Ҷанба аиҳабыра рҿы днеит. Абри хымԥада иқәыргылатәуп, насгьы абааԥсы, Нели Ражьден-иԥҳа лыԥсы ахьынӡаҭоу абри лыла иаҳарбап, егьип ҳәа агәра дырганы, Багаԥшь убри дадгылартә еиԥш иҟаиҵеит, дагьадгылеит, аԥара бзиагьы иазоурыжьит, уаҳа зҭахым ашәҵатәы, егьи ауаҩы деиланагартә еиԥш, нас уа асахьаҭыхҩы, ҳҩыза Ақацәба, уигьы игәы ҭнагеит, адна адекорациа бзиа ҟарҵеит, изуҭахузеи, абас ари аныҳәа дуны ус иҟалеит иара асценаҿы, абас даара аспектакль ԥшӡахеит. Денис Кьыршьал-иԥа, Алибеи иҭоурых иҵегьы даҽа ҩба-хԥа дырраҭара ззукыша аматериал ыҟоуп, аха аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵарц. Иара изкны. Дабанӡаҳдыруеи, аҿар дабанӡардыруеи, иҟаҵатәу иаԥхьаҟа иҵегьы. Абра абыржәы афильм аӡбахә шәҳәеит. Даараӡа идеиа бзиоуп убригьы, ӡәыр дазҿлымҳахозар. Аиеи, аха Алибеи ари уатәи, шԥасҳәари, ажәлар рацәа злахәу асценақәа рацәоуп. Уи шьҭызхуа афильм ҟауҵозар, уи абиуџьет даараӡа идухоит. Сыздырам, уи азхәыцрагьы сҭахӡам, избан акәзар, саԥхьа даҽа ҩымҭақәак Аԥсны, са сгәаныла, абри амамзар ҳусқәа ҽеихом ҳәа са сгәы заанаго, ус еиԥш иҟоу аҩымҭақәа саԥхьа ишьҭоуп. Убри аҟнытә ус ауп ҳшыҟоу, ҳашааиуа. Иара иубарҭоуп заҟа бзиа дырбоз Алибеи ҳәа, иара Мысраа рхаҭа. Каир иахьа ибаҟа ақәгылоуп, иахьынӡаҳдыруа. Шәаԥхьаҟа қәҿиара дук шәзеиӷьасшьоит, шәыгәҭакқәа рҿы, шәыгәҭакқәа зегьы-зегьы шәаԥхьаҟа ишәықәманшәалахааит. Уахатәи ҳаиҿцәажәаразы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҭабуп. Ҽазнынӡа. Ҳтелехәаԥшцәа, аҵх алԥха шәоуааит, абзиараз.